jɛn gua̱a̱th ɛ lɛ piny Nakudɛ kɔn lɛ kɔn kam kɔn kɔn rɔ jɛl. Dɔ̱ŋ derɛ jɔɔc ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci mɛ thar ŋi̱c kɔn ci na wun ka Akobo. Kɛ ɣöö wa rɔy Kuɔth wa yɛ la̱th thi̱n. Diɛw jɛ ɛn ca mal ca yɛ nɔŋ gua̱a̱th mi. Gua̱a̱th mi ni dee ci wä ni ruacɛ ci lɛl kɛn a lat. A la mëë ci kɛn ɔ jek ca lɔ colä na la ko lar ni ti jɛ kɔn ci ni lɛl kä ti jiɛk ti kɛ ti ci kɛn kɔ lat kam nath. Ci ni ti ci kɛn ɔ lar wä kɔn ci ni lɛl kä ti jiɛk a la cuk lɔ colä na kɔn ci ni duer kä duer pany. Gua̱a̱th ɛmɔ ci kɛn ŋu ci kɛn ɔ lɛl guamɔnɔ ci kɛn gua̱n jiɛk ni ci kɛn ɔ juɔc guamɔnɔ. Mi ka ruac Kuɔth mi kan naŋ raar. Diɛw jɛ ɛn thilɛ ram mɔ thilɛ min jiɛk in tekɛ jɛ cɔrɔ dee gɛth thi̱n kä cɛ dee ŋa̱c. Wa duɔ̱p kɛl kä ta̱a̱n dee kɔn tɛr ko̱r wa dee kɔn ruac Kuɔth dee kɔn naŋ raar kä dee kɔn latdan dee kɔn jak kä dee derɛ tekɛ ŋa̱th. Wär kä 76. Kɛɛl kɛ kɛn ti̱ti̱ diaal kɛ Kuoth ŋäthä kɛ ɣöö kɛ jɛn bia bäär diaal tin ca dɔk kɛ mac kä ca yɔr kɛ gua̱n jiäkni luäŋ kɛ yiëë. Jɛn wa kɛ ti diaal tinɛ wa kɛɛl kɛ ti diaal tinɛ wa banɛ ŋa̱th banɛ jɛ ka̱n. Mi ci kɔn ŋa̱th mi ci kɔn a ka̱n di kɔn gua̱n jiäkni di kɔn tiam kɛ jɛn ŋa̱th ɛmɔ. Ɔ mɛn go̱r Kuoth kä kɔn ɛlɔ̱ŋ. Go̱r lɔcdan kɛ ŋa̱th mi thuɔ̱k. Ɔ ji̱n mi ti kɛ ŋa̱th. Yɛ wä jɛ ti diaal di̱i̱r kä tiam. Ji̱n ca ku lar ɔ bi yɛn bɛr gua̱n jiäkni bi yɛn kɛ lɛlɛ bi yɛn kɛ yieny. Kɛ ŋa̱th ɛ pa̱ny ɛn kɛ luak dee lar ku gɔaa ɔ ɛn ɛmɔ. Ba yik rɛt ɔ rit. Inɔnɔ ci kɛ tëëk ni ti la pal. A kualar i̱ pal kɛ gööl. Tëëk wut kɛl mi ci pal wut kɛ Saint Temple. Cuɛ lar tëëk ɣɔn bɛ tëëk bɛ pɛn cɛk kɛ ciöt Jesus. Riɛt ɛmɔ ram mi jɔc tëëk ŋu, ram mi jɔc tëëk ŋa̱th. Mi ti kɛ ŋa̱th. Ɣöö di̱r duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw di̱r yɛ tiam. Bɛɛr tin ci gua̱n jiäkni kɛ yuɔr tin dɔ̱ŋ tin dɛr ala yiëë jiäk diaal tin ci gua̱n jiäkni ti ci kɛ ɣöö jiäk nath. Wa mi ti kɛ ŋa̱th kɛn yiëë tɔ di kɛ tiam ci kɛn dee ben kä ji̱. Nyuɔth kɔn ɛmɛ gɔaa pic gɔaa lo̱ŋ kɔn. Kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee rɔ jakä dee kɔn tekɛ ŋa̱th kɔ dee kɔn gua̱n jiäkni dee kɔn ɛ tiam dee kɔn bɛɛrɛ kɛ diaal kiɛ yiëë muɔth wa diaal dee kɔn kɛ lo̱ŋ kɛ mi tiam kɔn kɛ kɔ thilɛ dee kɛ thil lua̱ŋ kɛ ben kä kɔn. Kɔn dee kɔn ruac Kuɔth dee kɔn naŋ raar kɛl ɛmɔ kɛl kä ko̱r kɛ gua̱n jiäkni. Kɔn dee kɔn kawdan dee kɔn ɛ kum kɛ ŋa̱th. Amäni nhök tin diaal tin ca lat kua yieekä dee kɔn kɛ jak ɣöö dee kɛ te rɛy luaacdan. Nɛmɔ a mi dee kɔn gua̱n jiäkni dee kɔn puɔ̱t kɛ jɛ dee gua̱n jiäkni dee thil gua̱a̱th kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Kä Baibol Korinth in nhiam. Baibol Korinth in nhiam. Ciök 10. Mi tëë ram ci jek am ni kä mɔ kuɛ la 63 a wä kä 62 a wä kä 13. Lɛ lɛr kɛ kui̱ jiäkni. 62. Kä mi carɛ jɛn ɣöö bumi ku rɔ tit kɛ ɣöö cikɛ tɛth. 13. Thilɛ ɣɔn mi ci ben kä yɛ mi kän tuɔɔk kä nɛy diaal. Kuoth ɛ gua̱n ŋäthä kä cɛ bi pal ɣöö bɛ ɣɔam kɛ buɔ̱m mi leny buɔ̱mdun. Kä mi wayɛ ɣɔam bɛ moc duɔ̱p känä kɛ ɣöö bia jɛ duŋ kɛ ruɔ̱n. Gua̱th ɛmɛ wa ɛ ɣɔni wa thil ɣɔni ti ci ben kä yɛ ti kɛn ben kä nɛy tëë wal kiɛ kä kɛn nɛy diaal kɛn kɛ jek. Lar jɛ kɔn kui̱ ɣɔni kä rietdan ci kɔn liŋ kɛ nhiam ko̱r kɛ ɣɔni. Ŋäc kɔn rɛy tëkädan ti kɔn ti bɛc bɛc ti ji̱ kɔn kɛ lo̱ŋ kiɛ ti kɔn kɛ ti ŋuan pa̱ny ti ji̱ kɔn kɛ lo̱ŋ. Cikɛ min ca lar yiëë tin di kɔn tin tɛr kɔn kɛ yiëë ti kɛ yiëë ti jiɛk, yiëë ti jiɛk kɛn kula ŋun a kɔn a kɛ la ɣɔn tɔn. Dɔ̱ŋ di ti kɛ liam di rɔ luɔth kä ji̱. Dɔ̱ŋ di ti kɛ ti ŋuan la ɣɔn ti dɔ̱ŋ ti ji̱ ki bec la ti kɛ juath. Ji̱ raan ŋäthä. Dɔ̱ŋ di wä car kɛ car dɔ̱diɛn. But ca lar dee di wa kä ɣɔni tin ji̱ kɔn a kɔn diaal wa bi kɔn a ŋa̱c dee di. Ci ɣɔni ti kä ɣɔni ti ci ben kɛn i̱ diaal ci kɔn a ŋa̱c ti gɔ ca i̱ yup ca jɛ ɣɔn. Ki yup mëë ca jɛ ɣɔn ci ɣɔni ci jɛ lɛli ci ɣɔni ci jɛ rut. Ci Ci kɔn ŋa̱c bä ca Abraham ca ɣɔn Kuoth kɛ ɣöö dee. Cɛ jiök käm nɛ gat wun min kɛl kärɔadɛ. Kä cu Abraham kɛnɛ dual kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ Kuoth derɛ jɛ lar ɣöö cɛn gatdä cɛn bä käm ji̱. Cu Abraham cu go̱r ɣöö gɔal ŋö ba gatdä bɛ jɛ käm Kuoth. Cu Abraham cu ɣɔn mɔ cu leli. Cu jɛ ɣɔn mɔ rut ji̱. Ɛlɔ̱ŋ bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi cäŋ jɔɔc ɛ tëëk dee bɛc bɛ̈ɛ̈c ti rɛy tëëkdan kiɛ te jiäk kɔn ni ciaŋ. Bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ca lar kä Mak ciök ɛ 8. Kuɛ la bɛth 31 la wä kä 33. Ɛ wa puɔ̱ny Yecu Kritho puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ram min ci bɛc bɛ̈ɛ̈c cɛ kɔn rut. Bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö puɔ̱ny Kuɔth ɛ jɛn kuan cieŋ ni jɛn ɛ jiäk ɛnɔ. Kɛ jɛn ram min ci bɛc bɛ̈ɛ̈c ɛ jɛn ram min ci kɔn jiäk. Mɛn kɔn bɔ bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi ci kɔn ti bɛc bɛ̈ɛ̈c mi ci kɔn kɛ jiäk. Rɛy tëëkɛ kiɛ rɛy cieŋädan. Bi go̱o̱ri jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi ŋa̱thdu bi jɛ rep. Kä ci bi dual. Ci ni kä tin ca lat kɛ nhiam bi go̱o̱ri gɔaa ɣöö bi ŋa̱th bi jakä ɣöö bɛ buɔ̱m kä ji̱. Bi go̱o̱ri cäŋ ti kɛ ɣöö ni ci bi pen ɣöö dee bi ruac Kuɔth bi jɛ ja̱a̱l. Ci bi pen ɣöö ci bi wä gua̱a̱p pal. Ci tɛm mi te ran kɛ juey wanɛ mɛ. Ɛ ɣɔn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi jɔɔc ɛ tëëkɛ mission mi naŋ raar dee ran pen ɣöö dee ran wä kɛ mission. So kɛn ɣɔn tɔ̱ wa go̱o̱r jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö banɛ kɛ rut kɛ ɣöö bi kɔn ŋa̱c i̱ dee kɔn ɣɔn puɔ̱ny Kuɔth. Cu ti bɛc bɛ̈ɛ̈c tini cu kɛn kulɛ bi ni kɔn. Banɛ ti bɛc bɛ̈ɛ̈c pa̱ny banɛ kɛ yi̱k rut. Kiɛ banɛ kɛ yi̱k nɛn bikɛ tuɔɔk rɛy tëëkdan. Duŋni ɣöö mi luɛr thi̱n ɛ bɛ tëë la ci bi cuɔ̱ŋ ɛ bum. Bi jiɛk ɛmɔ ben jek. Ro̱ŋ ɣöö ci ni kɛ i̱ yop ɛn mi cɛ Kuoth mi cɛ yi̱k ku kuɛth koc ci rɛy jiök ji̱n. Ɛ bi ku ŋuɔ̱n i̱ cieŋ ni ku. Ɛŋu ci ku kuɛth ɣöö bi ku li̱w. Mi ci Yop mi cɛ ku go̱o̱r tëë kɔ dee Kuoth. Derɛ jɛ kuɛth ɛn dee Yop dee ku li̱w gua̱th ɛmɔnɔ. Mɛn ji̱n bä mi yi Kuoth mi yi jay rɛy ɣɔn Kuoth tɔ̱nɔ bi ku gui̱ny ni ɣöö kɛn ɣɔn ti cɛ jek tini. Kiɛ rik in wan cɛ jek tini jɛn ɣɔn ci Kuoth cɛ ti kɛɛl kɛ. Ma bi Kuoth bɛ rɔ wä kua̱du bɛ rɔ wä kä ji̱. Ci Kuoth cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Bi kɛn ɣɔn ku ti ci jek tɔ bikɛ duth kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ bikɛ duth tini. Mi ram cɛ muɔ̱ny ni juey ro̱ŋ kɛ ɣöö derɛ li̱w mi ci ka jɔk. Tiɛmɛ kɔn mɛ walɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɔn banɛ jɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö kɔn ti kɔn kɛ ko̱r kɛ gua̱n jiäkni. Kɛ ɣɔn kɔn ti ŋuan. Duŋni ɣöö mo̱o̱ kɔn rɔɔdan bi luɛr ci kɔn bi go̱r gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi kɔn thuɔ̱k kiɛ min go̱r Kuoth ɛ min cɛ la duɔɔp ɛnɔŋ dee kɔn ko̱r dee kɔn ɛ tɛɛr kɛ jɛ. Kiɛ duɔɔp ɛnɔŋ dee kɔn ɣɔn dee kɔn kɛ rut kɛ jɛ. Bɛ tɛɛ ci kɔn ɛ bi la̱t. So bi kɔn pɛn cieŋ nhiam Kuoth. Canɛ nhɔk gɔaa ɛlɔ̱ŋ kiɛ canɛ jɛ go̱r gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ cieŋ ni kɔn rɛy bɛc bɛ̈ɛ̈c tin jäki kɛnɛ rɛy riŋ tin ŋuan tin jäki. Go̱r jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi cuɔ̱ŋ cieŋ ni Kuoth kä bi go̱r Kuothdu. Cu go̱r gɔaa ɣöö dɔ̱ŋ dee tek mi dee jɛ lɛ gɔp raar rɛy kuɛɛr Kuɔth gɔaa mɛ. Tin diaal te lät kɔn kɛ tini. Duel gɔ̱r mi te kɔn thi̱n ni. Cieŋ ci raan thuɔ̱k kɛ tuk ni kä diploma, ci ben kä degree, ci mi can ben, ci kɔn wä kä master, ci kɔn wä PhD. Amɛn ti ŋɔkiɛn. Gɔ̱r kɛ li̱w tin jek kɛ pɛl thi̱n kiɛ dup diaal tin gɔ̱r tin ŋa̱c kɛ kɛ raan thi̱n. Mi ci wä thi̱n. Tëëkɛ riet ci ŋi̱i̱c lar cɛ wee ti diaal kɛ wuɔ̱r kɔr jɔ̱ŋ. Tëëkɛ philosophy kɛl mi ci ruac ti ni ti la gɔ̱r. Ci ciötdɛ cɛ pär wec. A jɛn yɛn cɛ thuɔ̱k kɛ degree, cɛ thuɔ̱k kɛ master, cɛ thuɔ̱k kɛ PhD degree. But kɛnɛ diaal a cɛ kɛ jek a la thilɛ kɛ luɔt, but mi tini jɛn kɛ luɔt kä ruaadɛ a ruac Kuɔth. Ɛlɔ̱ŋ kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö min di̱t ni jɛn kɛnɛ diaal a tini a ruac Kuɔth. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Cä ŋäc kɔn a canɛ gua̱r tɛ. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö Kuoth a jɛn tekɛ luɔt a kä ti diaal. A jɛn tekɛ luɔt a kä ti diaal. A jɛn käm kɔn ɣöö banɛ gua̱r ŋäc ki ɣöö banɛ gua̱r. Banɛ ben gua̱r kiɛ bi raan ti liaŋ ti ŋuan bi raan kä cop, bi raan kä cop. So duɔ̱ɔ̱p mɔ a duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ dee raan guic gɔaa ɣöö kɛn mi cɛ pɛn kɛnɛ mɛnɛ dee raan duɔ̱ɔ̱p mi tëëdɛ. Ci Kuoth cɛ rɔ woc kɛ. Dɔ̱ŋ dee raan wä car raan ɛnɔ. Duŋni ɣöö kui̱c mɔ mi car jɛ tëëk ɣöö Kuoth cɛ rɔ woc kɛ. Car nyuɛn kɛn ɛmɔ. Ŋäcnɛ jɛ tëk ɣöö mi ci riɛk mi ci jek, but cu guic ci Kuoth cɛ jiɛɛn kä ji̱. Ŋot ɛ te Kuoth kɛɛl kɛ ji̱. Duŋni ɣöö mi wi̱i̱ Kuoth mi wi̱i̱ jɔɔc jay. Kiɛ bi jakä ɣöö bi nyuɛɛn. Yo bi mɔmɔ bi ji̱ mam. Ca lar bä kä Baibol pay kɔn kuɛndɛ ca wut di. Ɛ wa Kuoth wa bɛ kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛnɛ. Kɛ ɣöö banɛ jɛ luäŋ kɛ ruɔt. Derɛ kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱p. Mɛ dɔ̱ŋ di kɔn ɣɔn tɔ̱. Dɔ̱ŋ di kɔn kɛ mi di kɔn kɛ luäŋ kɛ mi rut kɔn ŋäcɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ di kɔn ɣɔn di kɔn kɛ tiam ŋäcɛ. Di kɔn ŋa̱c Kuoth jɛn tekɛ luäŋ kä ti diaal. Mi cäŋ ci kɔn tɛɛr kɛ gua̱n jiäkni lo̱ŋ, but ŋot ɛ tim Kuoth kɔn kä ŋäcɛ kɔn. Tim Kuoth kɔn kä ŋäcɛ kɔn. Ci ni gɛ tɛ ŋäc kɔn rol an ti cucä. La rol mi ci da̱k. Inɔnɔ. Ɛn a lar la ɛn kɛ luak i̱ South Sudan. Ɛ do̱rä, but ci jɛ rolä Ethiopia. I̱ do̱ran guami ti cucä. Inɔnɔ. But kä duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ti cucä jɛ ala Kuoth a ti kɛ luaŋ kɛ dɔ̱ŋ mi lät. Derɛ do̱r derɛ jɛ tim. Cäŋ jɔc jɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi ci na luny nhiam dee kɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. La do̱r la tim mi kɛ kui̱ do̱r. Kä la tim mi kɛ kui̱ na. Derɛ Kuoth derɛ kɔn tim. Derɛ wecdan derɛ jakä derɛ luny ni gɔɔyädɛ. Tëëkɛ thiec kɛl mi ca thiec kɛl wut mi ci nɛ cɔl dhɔl bia can muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ devotion kɛ gua̱t tɔt. Cɛ nɛ jiök ɛn tämɛ ŋäc kɔn ɛ piny cɛ jiɛk. Kɔn ɛ lar ci South Sudan yieen a thi̱n. Kɔn nyiec na kä South Sudan. Ɛn ko̱r ɛ ci ben ɛn mɛ näk na kä South Sudan ɛ kiɛ dak ɛ ci ben ɛ kä South Sudan. Män gua̱a̱th thi̱n ɛŋu? Cu nɛ car, nɛ car. Kɛ ni jiök min kuën mɛ. Cu nɛ kuën. Cua jiök mɛn dee gua̱a̱th thi̱n. Kɛ 2016, kɛ 2014. Mëë ci ro̱l mëë jɛ da̱k. Ci nɛ go̱r bi nɛ kɛ gua luäk. But cikɛ kɔn ji̱ luäk bä, ci kɔn ɛ rom kɛ dee wä luäk kɛ kɛn ɛ da̱k. Inɔ kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. But ci nɛ gua luäk. Gua luäk mi ci nɛ thi̱n ni, ci nɛ ro̱ jɛ kuak, kuak ti ni wä no̱o̱ŋ ci nɛ kuak. Nikɛ yɛn cieŋ ɛ ca nɛ wuth kɛ jɛ ca nɛ kap kɛ kuak, cu nɛ kuak, cu nɛ kɛ kuak, cu nɛ luny. Jɔk cu nɛ luny rɛy. Cu nɛ nyɔk lo̱ jɔk kɛ jal. La kun ɛ wiaa jɛl. But ci nɛ pal ti ŋuan kä ci nɛ gua̱th pal ti ŋuan lo̱ŋ ci nɛ gɔɔ jek la. Ci nɛ ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛ rɔ riet Kuoth. Cuɛ jɔc gua ɣöö mi ti riɛk mi ti wanɔ. Derɛ jakä ɣöö ji̱n di̱i̱t Kuoth di jɛ ŋa̱c. Ci mɛ tɛmɛ ci nɛ ti ŋuan lo̱ŋ kä South Sudan kiɛ kä Gambɛl ci kɛn Kuoth ci kɛn ŋa̱c kɛ ɣöö ti kɛ ŋu kɛ ɣöö ti kɛ riɛk ti ŋuan. But ji̱n mi thil i̱ riɛk kiɛ thil mi ji̱ gi̱ bɛc. Ci Kuoth ci di ŋa̱c. Ji̱n mi tik ti bi nɛn ti bi ji̱ kɛ bɛc. Ɣöö kɛn bi kulɛ jakä ɣöö bi buɔ̱m kɛ kɛn bi kulɛ jakä ɣöö bi Kuoth bi jɛ ŋa̱c rɛydiɛn ɛnɔ. Mi ci kɔn ti kä ɣöö ni ci kɔn ti kɛ rik ti ŋuan ti bɛc bɛc ti ji̱ kɔn kɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti cuc kɔn, tëëkɛ ti ŋuan ti dakä kɔn. Cikɛ duel gɔ̱r kɛn tämɛ. A lar kɛ mi ci ram duel gɔ̱r kɛ. La ram nia rin wi̱i̱ rɔ Kuoth a cäŋ jɔc ɛ ram ci Kuoth ci pal gua̱a̱th ti. La yɛ ŋi̱ci pa̱nyɛ ɣöö Kuoth a jɛn tekɛ luaŋ ɛ kɔ di ni mɛn dɛc la. Kɔ ŋäc kɔn min ci kɔn ben thi̱n bɛc. Ɛ cuc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy ciɛŋädan. Ŋäc kɔn jɛ pa̱ny jɛn Kuoth. Ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r mi bɛc bɛc mi ci jek kiɛ mi lät mi bɛc bɛc. La leth ni car la yɛ leth ɛ Kuoth. Mi ti riɛk mi ti wanɔ. La raan la tëëkɛ mi carɛ kä la raan la tëëkɛ mi ŋäcɛ la raan la kɛn la wek kä Kuoth. Dee kɔn tiɛm ni mini gɔaa lo̱ŋ Kuoth dan jɛn Kuoth mi thuɔ̱k kä jɛn ro̱ŋ kɛ rɛy tin bɛc bɛc tin ji̱ kɔn kɛ. Tëëkɛ luaŋ kɛ derɛ kɔn moc gua̱a̱th mi bikɛ thuɔ̱k kɛ jɛ mi banɛ kɛ rut kɛ jɛ. Bɛ kɔn moc duɔ̱ɔ̱p mi bɛ kɔn wä kɛ jɛ rɛy tin bɛc bɛc kiɛ rɛy cieŋ tin bɛc bɛc ji̱ kɔn kɛ. Kä jɛn rɛy ko̱r dɔ̱ŋ tɛr kɔn. Ɛ jɛ ram mi tekɛ buɔ̱m. Ɛ jɛ ram mi tekɛ buɔ̱m. So kui̱c mɔ cɛn bi wä bɛr lo̱ŋ bi riet kɔn kɛn cuɔ̱ŋ nɔnɔ lo̱ŋ. Canɛ ŋa̱c gɔaa lo̱ŋ ɣöö Kuoth dan ɛ jɛn Kuoth in di̱t ni jɛn kä ruac Kuɔth ɛ jɛn in la thuɔ̱k. Canɛ rɔ dan com kɛ jɛ lo̱ŋ ɣöö wä nhiam. Kä canɛ go̱o̱r gɔaa banɛ nyuɔth rɔ dan thuɔ̱k kɔn i̱ diaal ti luaak gɔaa manɛ canɛ go̱o̱r gɔaa banɛ rɔ dan ŋi̱i̱c. Lɛn a go̱o̱r dɔ̱ŋ mi lɔr kɔn. Dee kɔn te cäŋ lät kɔn ɛ ji̱ dɔm, ji̱ compass ni kɔn. Dee kɔn go̱o̱r dɔ̱ŋ dee tekɛ gua̱a̱th mi dee na ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ni la Bible study. Ko nan gua̱a̱th mɛn. Dee kɔn rɔ nan ŋi̱eec. Dee ram mi dɔ̱ŋ mi ciɛ ruac Kuɔth ci mɛ ci dee man a diŋ mɛ ciɛ lar kɔn ni. Dɔ̱ŋ dee ruac Kuɔth dɔ̱ŋ dee Bible dee lɛ kuɛn. Gua̱a̱th mɔnɛ dee Bible dee lɛ dee rɔ kuɛn wanɛ mɔ. Mi dee kɔn luar mɔ mi dɔ̱ŋ dee kɔn jek dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ dan ŋi̱i̱c dee ra duɔ̱ɔ̱m mɔ gɔaa. Kiɛ rɛy tiecni kɔn. Kɔn la go̱o̱r dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ dan nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Kɛ kui̱ Bible dee kɔn rɔ dan ŋi̱i̱c mɛ. Dee ran rɔ tim Bible mi ci kɔn lɛ nyuur la ci kɔn lɛ biɛt kɔn diaal duel. Mi ran ci kuɛn Bible. Mi ci diit mi ci ran diit luak kɔn mi ran lɛp. Na ca nath mɔ la wä thi̱n mi ci na tiɛm Bible. Dee kɛn Bible kɛn ɛ tɔ̱ dɔ̱ŋ dee kɛn wä go̱o̱r gɔaa na rɔ diɛn thiec. Inɔnɔ. Dee kɔn tiɛm mi ci kɛn mɛ. Dee la rɔ ci lɔr tɛth kɛ duɔ̱ɔ̱p nɔŋ ci kɔn riet ci kɔn liŋ. Wä riet dan walɛ. Wä ko̱r kɛ ɣɔn duɔ̱ɔ̱p nɔŋ dee kɔn ko̱r dee kɔn tɛr kɛ jɛ. Jɛn ɛn canɛ liŋ. Wä bi go̱o̱r gɔaa wä bi ruac Kuɔth bi jɛ lat kä bi jɛ ja̱a̱l. Kä ji̱n bi kawdu bi ji̱ kum kɛ ŋa̱th. Inɔnɔ. Kä ŋa̱th mi tëëkɛ ji̱ ɛ jɛn ɛn bi gua̱n jiäkni kɛ li̱w bi ji̱ tiam kɛ jɛ.